lebyi vuhaxi bya mahungu ya SABC ya xa tweet kusuka Studio 10 Auckland Park eJoni. Year after year, the audit outcomes show that few municipalities get a clean bill. Holobye Velenkosini Hlabisa u ri vukungumbyani bya ona swinene eka vukorhokeri bya timasipala nakona ku fanele ku va na ku cinca hi xihatla. Holobye Ronald Lamula u le Lusaka ku ya ringeta ku tisa ntwanano exikarhi ka ndyangu wa Kalungu na mfumo wa Zambia. Kasi ka mitlangu Banyana va teka rendzo madyambu lama va kongoma eMorocco ku ya sirhelela xidlodlo xa WAFCON. Vakaina intsako nakambe ku tlhela hi hlangana ka mahungu ya Xitsonga ka SABC2 a ri perile. Holobye wa mfumo wa miganga Velenkosini Hlabisa u sungule mbulavurisano mayelana na xiyimo xa masipala a ku fambi nchumu eka timasipala to tala laha tikweni laha ku kalaka mati mapatu ya magojigoji na munyama ku nga ntshemele maxelo. Holobye Hlabisa u ri tiko ri fanele ku kuma ndlela yo pfuxa timasipala vaaki va ta wisa maxangu. Kanerisani wo kambisisa tsalo ra swiringanyeto ra mfumo wa miganga wu langute ngopfu eka tindlela to pfuna timasipala swa timali. Holobye wa mfumo wa miganga Velenkosini Hlabisa u lava leswaku timasipala ti fambisiwa ku fana ni mabindzu. Eka swiringanyeto swin'wana mhaka ya miholo wa vakhanselara yi khumbiwe swinene tanihi leswi vakhanselara va nga tekeleki ngopfu enhlokweni mitirho leyi va hlawuriweke yona hikwalaho ka miholo yo kala yi nga ri kahle. Year after year, the audit outcomes show that few municipalities get a clean bill. There is a heavy reliance on consultants when it comes to the compilation of the annual financial statements, yet many municipalities end up with bad results on audit outcome. Endlelo ra tithendara ni laha nxaxamelo wa vakhanselara wu endliwaka hakona swi soriwe swinene eka mikanerisano. Mavandla ya tipolitiki mana ku fikela musumbhunuku vhiki leri taka ku tisa swiringanyeto swa mayelana ni vumundzuku bya mfumo wa miganga. N'watinkotwankulu Tsakani Maluleke a kongomise eka vufambisi bya timasipala, ntirho wa meyara eka xiyenge swa timali xa timasipala ni ku twisisa switatimende swa timali. Eka nkambisiso wa meyara na vavulavuleri n'watinkotwankulu Murhangeri wa Action SA Herman Mashava u ri ku kala ka vukorhokeri byo fana na mati yo tenga na gezi eka timasipala to tala laha tikweni swi komba ku tsandzeka ka mfumo. Vandla ra Action SA namuntlha ri simeke pfhumba ra tiko hinkwaro leri nga ta kongomisiwa eka ku lulamisa xiyimo xa timasipala. Pfhumba leri simekiwe lokixini ra Alexander eJoni. Mashava u ri ntirho wa timasipala i wun'we ntsena ku korhokela vaakatiko. Kuna risema ra matimba ra Soreji Alexandra ku hluleka ka mfumo wa timasipala ku tikisela vutomi bya vaaki. Vatshami va langutene na mitlhontlho yo tala siku na siku yo tanihi nkayivelo wa mphakelo wa mati, gezi na nkululo. Action SA va ri handle ka mpfuno lowunene wa timali timasipala ti nge koti ku phakela vukorhokeri bya nkoka. This is a very sphere of government closest to the people, and yet it is where mismanagement, incompetence, corruption, are mostly acute and felt by the communities. Vatshami va le Alex va boxe laha va titwaka hakona hi xiyimo xa laha va tshamaka kona. Okokuqala asina manzi, okwesibili asina ma-toilet, okwesithathu i-electric ayikho. Abantwana bethu abaphephile ngoba indlela abahamba nguyo la estradini imoto ziyabachayisa anytime. Mashava u ri Action SA yi tinyiketele eka mfumo wa timasipala leti tirhaka na miganga. We believe in local government that cares, that treats every community with dignity and respect, whether you live in a township, an informal settlement, or a suburb or a rural village. And we believe in local government that works, where excuses are replaced with action, where we fix what's broken, clean what's dirty, and build what is needed without delay. Lembe leri taka Action SA va ta phikizana na nhlawulo wa timasipala ra vumbirhi.
Mashava u ri va ta tivisa muyimela kulanga wa xivandla xa meyara wa Joni hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu. Nandzu tlhakisa no phanga hlomile ehenhla ka wansati wele ekurhuleni wu yisiwe eka wa vuntlhanu. Muhehliwa a ri ekhoto le Springs kambe maqhweti ya yena a ya nga ri kona ekhoto. Maphorisa va karhi ku lavisisa loko n'wansati loyi a khumbeka ka milandzu yimbirhi yo tlhakisa no phanga ePitori na le Alexander. Ku vula leswaku muhehliwa u tirha kun'we na wanuna wo karhi laha va tlhakisaka vasati no va tekela mali ebangi. Wanuna wa kona a nga si khomiwa. Wansati u ta tlhela ekhoto hi wa vuntlhanu ku ya endla xikombelo xa bail. Kasi nandzu wo dlaya ehenhla ka phorisa kumbe nandzu wo dlaya phorisa ehenhla ka 12 wa masocha ya tiko wu yisiwe ka vhiki leri taka. Masocha lava 12 va vuriwa ku va dlaye mulavisisi eka xiyenge xa maphorisa xa Hawks Lieutenant Colonel Francis Matipa hi lembe ra 2023. Hi nkarhi wa kona Lieutenant Colonel Matipa a karhi a lavisisa ku tlhakisiwa ka wanuna wo karhi loyi a vuriwaka ku va murhangeri wa materrorist ya Al-Qaeda laha tikweni. Wanuna wa kona a tlhakisiwe eMall of Africa eMidrand hi N'wendzamhala 2022. Lieutenant Colonel Matipa u baleseriwe gondzweni ra N1 kusuhi na le Hammanskraal ehandle ka Pitori hi Mhawuri lembe ra 2023. Matipa u baleseriwe egondzweni ra N1 kusuhi ni le Hammanskraal. Maviti ya vahehliwa a ya nge boxiwi eka nkarhi wa sweswi tanihi leswi va nga siyaka eka mfolo wo komba vahehliwa hi timbhoni. Vahehliwa va langutana na milandzu yo dlaya no tlhakisa. Hambileswi muvulavuleri wa tiHawks Christopher Singo a nga laveki ku boxa vuxokoxoko bya nandzu lowu u byele khoto leswaku 12 wa vahehliwa va tlhela vahehliwa hi ku khumbeka eka yin'wana ya milandzu leyi Lieutenant Francis Matipa a ri ku yi lavisiseni. Namusiro wa riafu none Randburg Magistrate Court malugana na mulandu wa vambulelwa va 12 vane ndi miraḓo ya SANDF. Vhavhili va hone ro va fara mulovha nga Sunday ro va fara OR Tambo International Airport na Centurion. So va fumi va hone va 10 ro va fara vo ḓi ṋekedzela kha mapholisa vashu va dzi Hawks dzi ofisini dzashu ra va fara. So vambulelwa havho vhoṱhe va 12 vo ḓivhonadza khothe fhano Randburg Magistrate Court va khou hweswa milandu yo fhambana. Ndi mulandu wa u vhulaya na mulandu wa kidnapping ine ndi mulandu wene wa khou hweswa yone. So ni mulandu wa u vhulawa ha Colonel Matipa ve va shuma Gauteng kha serious organized crime investigation. Vahehliwa va tatama va ha ri exitokisini naswona va languteriwe ku endla xikombelo xa bail hi siku ro sungula ra n'hweti ya Mawuwani loko nandzu lowu wu tlhelela ekhoto. Yisa mahlweni mahungu eka SABC. Holobye bya matiko mambe Ronald Lamola u vile na nhlengetano na President wa Zambia Hakainde Hichilema entsindza Lusaka. Lamola hi ku yimela mfumo wa Afrika-Dzonga u karhi ku kanerisana na ndyangu wa khale ka President Edgar Lungu na mfumo wa Zambia mayelana na nkosi wa Lungu. Ntsumbu wa Lungu wa ha ri laha Afrika-Dzonga kusukela a lovile masungulweni ya n'hweti yaleyi. Ndyangu wa khale ka President wa Zambia Edgar Lungu wu lava leswaku a lahliwa laha Afrika-Dzonga. Mfumo wa Afrika-Dzonga va rhumele holobye wa matiko mambe Ronald Lamola ku ya ringeta ku tisa ntwanano exikarhi ka mfumo wa Zambia ni ndyangu wa Lungu. In reaffirming the South African government's position, Minister Lamola emphasized that a state burial in Zambia represents the most fitting tribute to honor former President Lungu's distinguished legacy and service to the Zambian nation. Concurrently, Minister Lamola acknowledged that the legal obligation to respect the expressed wishes of the late former president's family are also of primacy. Ndyangu wa Lungu wu ta ya mahlweni ni ku lava vululami ni ntwanano kumbe vun'we exikarhi ka maZambia hi nkarhi lowu. Ndyangu wu tlhele wu khensa mfumo wa Afrika-Dzonga eka nseketelo wa wona wo xiximeka ku va na nkosi wa le xihundleni ni ku va a lahliwa laha Afrika-Dzonga. Kaya ra Lungu ra xipolitiki ri vula leswaku ri ta n'wi tsundzuka. It's up to the family. We or anybody can wish that ECO is buried in Zambia, but
it's the family ultimately that has all the rights. And every effort to obviously get President HH and the family to a common agreement has fallen off. And from the party's perspective, we have all traveled now in South Africa, and indeed we'll bury our leader next few days. Just a point to mention that it's not unusual for sort of political exile people to be buried in a country where they die. It happened in Zambia when a lot of ANC, under the apartheid era, when they were in Zambia, a number of them are buried in our graves in Lusaka. Hi le tlhelo van'wana va varhangeri lava nga lahliwa ematikweni mambe va katsa khale ka president wa Congo Mobutu Sese Seko loyi a nga lahliwa eMorocco hi 1997. Mtshamaxitulu wa komiti swa dyondzo ePalamende u ri holobye va dyondzo le henhla no Buhle Nkambane u ta tekeriwa magoza loko u kumeka a kanganyise komiti. Tebogo Letsie u ri va yimele xiviko ku twa loko Nkambane hakunene a nga vulavulangi ntiyiso mahlweni ka komiti meleno thoriwa ka tinhloko ta board ya SITA. Mutshamaxitulu wa komiti Tebogo Letsie u ri komiti ta landzela matirhelo lama nga fanela eka vulavisisi bya vona. The committee deliberated on the matter and resolved that 1, the minister is legislatively obligated to furnish Parliament with the outstanding names of the panelists who were concealed on the submitted list. 2, to write to all the panel members to submit communications or correspondence between themselves and the minister, including the acceptance to the panel to be a panelist. Letsi u tsalele panel naswona u veke siku ra 25 n'hweti leyi tanihi ro hetelela ku kuma nhlamulo. Mutshamaxitulu wa komiti eka swa sayense na swiyenge swa vumaki Makifeni u vulavule hi migingiriko ya SITAs. The select committee is clear to say those SITAs must serve the interest and objective of what they have, created for. It can't be a platform for bickering. Feni ri komiti yi veke tihlo ka ku landzeleriwa ka nawu wa dyondzo le hansi Bela Act. Mutshamaxitulu wa komiti leyi langutisanaka na nhluvukiso wa vanhu Bridget Masango u kombise ku nga enerisiwi hi swipimelo leswi nga vekiwa hi hofisi ya mali ya tiko mayelana na mali ya midende ya lembeximali ra 2025 na 2026. Leswi katsa mhaka ya database, ku tirhisiwa ka tintiho ku tiyisisa leswaku mali yi kumiwa hi lava nga fanela na swin'wana ku sivela vugevenga. The Portfolio Committee on Social Development is deeply concerned about these conditions, not because we oppose fraud prevention, but because the current implementation is causing untold delays, confusion, and deep distress among beneficiaries. These delays in grant payments are leaving many in limbo, unable to buy basic necessities like food or even to pay for transport. The requirement for in-person verification is disproportionately disadvantaging rural communities and elderly caregivers. Uri leswi nga hava na ku onheka lava holaka midende. Uri komiti yi tshamela ro kuma tinqingho kusuka eka vanhu ntsena na minhlangano lava kombelaka swirho swa palamende ku va pfuna. Komiti yo tshinya ya vandla ra ANC exifundzeninkulu xa Northwest yi bumabumile ku va khale ka meyara wa masipala wa Ditsobotla eLichtenburg a hlongoriwa. Komiti yi ri Mazwi Mururi u fanele ku hlongoriwa eka vandla kun'we na nkayo wa vakhanselara kulobye va hehliwa hi ku honisa ku landzela swileriso swa vandla eka masipala. Disciplinary processes remains internal matters of the organization, and once a verdict has been arrived at, that report ought to be presented to the PEC of the ANC, which will then communicate
that decision. Now, in this matter, we're disappointed that a report got to be leaked to the media, and we are now currently busy with the investigation for members of the PDC to account to the ANC as to how this report got to be leaked to the media before it can get to be presented. Hello, Abzenkulo KwaZulu-Natal, Tamsanga Ntuli, ore mfumo wa Nhlengelo wu tshamisekile xifundzeni kulexia hambi leswi ku nga na swiphiqo kun'wana. Ntuli ore ntlhontlho wukulu eKZN i ku hungutiwa ka mpimanyeto leswi nga kavanyeta swinene mphakelo wa vukorhokeri. Se swi na lembe ku ri na mfumo wa Nhlengelo xifundzeni kulexia lowu katsaka vandla ra Inkatha, ANC, DA na vandla ra NFP. We are saving this government from collapsing in terms of the finances. The background being known because we were upfront to mention that we inherited a government with a gap of more than 60 billion rand because of the previous year's budget cuts. You just imagine then how then do we operate? And on top of that, the strain was added by the late conclusion of the SARAN negotiations after the government have already concluded its budget during the 6th administration. Vhiki leri ro tlangela makume nkombo wa malembe ku simekiwe tsalwa ra Freedom Charter. Freedom Charter leri nga simekiwa hi 26 June 1955 i tsalwa leri nga bula ndlela yo rhangela Afrika-Dzonga ku ya eka ntshunxeko na mfumo wa xidemokirasi. Tsalwa ri tshembise ku cinca no antswisa vutomi bya maAfrika-Dzonga. Kambe endzhaku ka makume nharhu wa malembe wa mfumo wa xidemokirasi, vusweti no kala ka mintirho ka ha ri swiphiqo ngopfu laha Afrika-Dzonga. Ndhawu leyi xivono xa Afrika-Dzonga xi endliweke eka yona malembe ya makume nkombo lama hundzeke. Ndhawu leyi akiwe ku tsundzuka ku hoxa xandla ka lava nga bula ndlela leyintshwa ya tiko. Kambe eka malembe ya sweswinyana, switirhisiwa swa laha swi le ku hahlukeni. I mhaka leyi nga fikanga kahle eka vanhu lava tivaka nkoka wa ndhawu leyi. Hambi leswi va vonaka nhluvuko wo karhi, va vona onge mfumo wu fanele ku endla swo tala. If all political parties within its frameworks, if they can, however, ensure and reassure that people come first, they mustn't just empower their pocket, but they must think about those who have actually voted them in power. So I think that slogan can still take this country to a better level. Mfumo wu vula leswaku wu vekisa timiliyoni ta tirhandi ku pfuxeta ndhawu leyi, kambe mukhukhu leyi nga riki na nkululo ya ha rhandzele ndhawu leyi. We are also looking at the whole development of Kliptown. Development Planning Department, we've allocated money for them to develop the design of Kliptown, how to look like. JRA has been allocated money now in the new financial year to sort out the road infrastructure. Human Settlement has bulk that are going to deal with infrastructure upgrade, but immediately Human Settlement will be doing reblocking or what they call pegging to ensure that the informal settlement is properly aligned so that we can allow for infrastructure to be deployed. So they are doing that immediately on the 15th of July. Vhiki leri President Cyril Ramaphosa u ta rhangela nkhuvo eka ndhawu leyi Freedom Charter yi amukeriweke eka yona. U languteriwe ku vulavula hi leswaku tiko ri fike kwihi eku tirhiseni ka swiyenge swa 10 swa tsala ra nawu leswi lavaka ku humelerisa Afrika-Dzonga. Mali ya kaya randi ya vevuka loko ringanisiwa na timali ta man'wana matiko. Xava dolara 18 rand 1 cent, pondo i 24 rand 26 cents, euro i 20 rand 76 cents, kasi pula tiko akala na Botswana i 1 rand 32 cents. Minkavelo ka JSE a yi ri ehenhla namuntlha. Nsuku i $3,381 a ounce, platinum i $1,302 a ounce, kasi nxavo wa Olimbisi i $76 wa tidolara na $30 wa cents i mphongolo rin'we. Xipano xa tiko xa bolo ya vanhwana va teka riendzo madyambu lama va kongoma eMorocco ku ya sirhelela xidlodlo xa WAFCON. Banyana va teke xidlodlo lexi hi lembe ra 2022. Mphikizano wa lembe leri wa sungula vhiki leri taka eMorocco. Namuntlha mudzaberi Des Ellis u tivise xipano xo hetelela xa vatlangi va 21 lava yaka eMorocco 2025.
Goalkeepers, Kaylin Swart, Andile Dlamini, Daneo Magagula, and Casey Gordon. Defenders, Lebogang Ramalepe, Fikili Magama, Gabriel Las Salgado, Tisetsu Makabela, Bambanani Mbani, Karabo Dlamini, and Lunatemba Mklongo. Midfielders, Bongeka Gamede, Sibolele Holweni, Linda Mutlalo, Nontlantlam Tandi, Rafilwe Jani, Amokolang Mutau, Regina Mogolola, and Otolo Tesani. Forwards, Adrihela Mibe, Halabani Motlakwana, Hilda Magaya, Jermaine Sio Posenwe, Ntabiseng Magia, Bonolo Mokomo, and Ronald Downey. That's the 26. Kasindlele makume mahungu lama mkhomelo wona eka siku ra namuntlha man'wana ta va kona hi Wavunharhu. Tsezi balo ta landzela na maxele ndzaka mavhengele mina vito ni Musa Mabunda. Riperi. Riperile ala so xiyimo xa maxelo xi tshamisekile eka madyambu ya namuntlha eka mahungu ya Xitsonga eka SABC2. Eswilo swo ku ta va karhi ku languta moya na mapapa eka ndhawu to hambana ta tiko kasi ku ta va karhi ku nghena na mpfula ngopfungopfu ku yi languta exifundzeninkulu xa le Western Cape ku ta ku languta mpfula nga kwalomu ka matitwa chances kambe ku ta va karhi ku hunga moya eka ndhawu ta le xifundzeninkulu xa le Western kona ku ya exifundzeninkulu xa Limpopo ni la Gauteng kasi ku yi languta eka siku ra mundzuku kona ku ta va karhi xiyimo lexi fanaka etindhawini ta le Cape Town na le ndhawini ta le Western Cape kasi ku ta va ku ri ni moya loko yi languta exifundzeninkulu xa le Mpumalanga kasi loko yi languta eka swilemukiso kusuka eka vavhombi va maxelo ku ta va karhi ku hunga moya kasi ku ta va ku ri ni magandlati loko yi languta kwele eGqeberha kasi loko yi languta eka siku ra mundzuku kona nakona swilemukiso swa hisa emahlweni i xiyimo lexi fanaka kwele elwandle ra le Gqeberha kasi loko yi languta maxelo eka swifundzankulu hi rhanga xifundzankulu xa Gauteng ku langutile maxelo ma kahle swinene loko hi languta ndhawu ta Pitori ku ta va karhi ku horile hi 6 ku ya eka 21 kasi loko hi languta eJoni kona nakona ku ta va karhi ku horile hi 5 ku ya eka 21 hi languta Springs ta va eka 19 hi languta xifundzankulu xa Limpopo u nga languta maxelo ma kahle swinene loko languta Giyani hi ta va eka 8 ku ya eka 24 Thohoyandou i ri 8 ku ya eka 25 Tzaneen yona hi ta va eka 8 ku ya eka 23 languta xifundzankulu xa Mpumalanga nakona nga langutela maxelo mo hola swinene languta Maxixini hi ta vereka 3 ku ya ka 17 kasi languta Middelburg 4 ku ya eka 15 kasi Malahleni yona hi ta vereka 5 ku ya eka 17 languta xifundzankulu xa KwaZulu Natal u nga langutela maxelo ma kahle swinene loko languta Vryheid hi ta vereka 7 ku ya ka 21 kasi loko languta Pietermaritzburg hi ta vereka 8 ku ya eka 20 kasi Kroonstad hi ta vereka 4 ku ya ka 19 kasi loko languta xifundzankulu xa Eastern Cape u nga langutela maxelo mo hola swinene loko languta ndhawu to fana na Vukomani ku ta va ku ri 2 ku ya ka 18 kasi Tata yona hi ta vereka 4 ku ya eka 22 languta xifundzankulu xa Western Cape u nga langutela maxelo ma kahle loko u languta ndhawu to fana na Glen Williams ta vereka 22 kasi loko u languta ndhawu ta Winchester ta vereka 19 u languta xifundzenikulu xa le Northern Cape u nga langutela maxelo mo titimela ku tlhela ku hola kasi languta eKanofe kona ku ta va ku titimela swinene laha nga ta va ka 0 ku ya eka 20 kasi loko u languta ndhawu ta fana na Sunderland ta va ka -4 ku ya eka 16 ku ta va ku titimela swinene kasi loko u languta exifundzenikulu xa Free State u nga langutela maxelo mo titimela kasi loko Sasolburg i ta vereka 0 ku ya eka 20 kasi loko languta Welkom na yona i ta vereka 0 ku ya eka 21 u languta xifundzankulu xa Northwest kona u nga langutela maxelo mo titimela kambe loko languta ndhawu to fana Rustenburg i ta va ereka 4 ku ya eka 22 kasi languta Mahikeng yona i ta va ereka 4 ku ya eka 23 kasi Totska yona i ta va ereka 4 ku ya eka 24 la ku ri maxelo a hi mkhomelo wona eka siku ra namuntlha ra perile.